Siklod na mo po. Novena Triduum, parangal para kang San Lorenzo Ruiz. Pamanisi, O Diyos ko at Ginoo ko, igpangalalangga, dururog ko keko, ban ipalad at iyawad kapatawaran, ingka kong kasalanan. Sisisyan kong matataking puso ko, uling ika ing miglalang kako, at king panibataning sablang kayapan, mga palalo ko king sablang nano. Magtanto kong matibe, at mga ko, king ena mikasalang pasibayo, king sopaning malmong grasya, patawaran mo ko, king pamikasala ko keko, ban maging karapat dapat, king kekang grasya at pakalulo, at ban napakirasan ko, ing biyera nangga. Amen. Paunang panalangin. O Diyos ko, panibataning sablang kayapan, ani kuput makasiklod, tarapning katas-katasan mong upaya. Yadwan ko, ing mamungang mayap, king kaisipan ko, at kaladwa, iting nobenang yale king parangal, kang San Lorenzo Ruiz. Pasalan mo ing kakong kaisipan, banga kilala ko, ing hanggang katutuan ing tiro mo, kapamilataning anak mong Yesus. Palablaban me, king lugod ing kakong puso, ban makasadya kong lugod, king kasalpantayanan. Ang gaking misulong at milusok, antimo ing dewa ng San Lorenzo Ruiz. O Mala Birhen Maria, ani kuput, magparalampuke ko, bilang induning mengabos, induning ketawan, at alimbawa king kababanlog at kapamintuan. King sawop ng San Lorenzo Ruiz, ami pagkalam kilugod ng kiyakang lagyo, ipanalangin mo, ing kamtan ko naman, ing grasyang tinggap ng San Lorenzo Ruiz, king luguran at ing aral at tutuning Diyos, hanggang king tauling inawa ng biyako. Amen. Ing katlong aldo, panalangin. O San Lorenzo Ruiz, miyalimbawa ning pamagmalasakit at pamanyakwil king sarili, bane maying dulot king Diyos at king kasalpantayanan. Yadwan mikiya ka, inglawan mo, ikiya kami pamangailangan, pangkaladwa at katawan, ban makasilbi kaming lubos at tapat king Diyos at parang tao. Kapamilataning kiya kang kamatayan, karinggamat ding alang Diyos, pepakit mo ing gulaganing sakripisyo, alang-alang king meto nga bagi, apakirasan ing ligaya banwa. King eganaganang panawon, kami natili kami nila, ang gana king miras ka, king aluwang bansa. Pigbayan yan, muing pamanupad king kaburyaning Diyos. Saupan mo kong midakayan king dingdiwa, ning pamanupad king malakaburyaning Diyos. Antimo ingadwa ng pangadyan ning igpami. At maging netong karing taong lulugod, karing bagay kabanalan at makabanwa. Ipanalangin mo kaming magdatila, king grasya ng Diyos, agpang king pepakit mong dapat, kabanalan alang-alang kang Yeso Kristong Ginoo, apanibataning sablang mayab,
Amen. Igpami ito kabanwa, isang baning lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, ipamintuan ni loob mo kaya disulip ang tibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami. Mga yan mo kaya paisawol king tukso, nun ikabos mo kami king sablang marong. Alang-alang king malapasyon ng Ginoong Kristo at pangamartir ng San Lorenzo. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, yung Ginoong Diyos sa Tiyokeka. Nuwan ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, yung Ginoong Diyos sa Tiyokeka. Nuwan ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung Ginoong Diyos sa Tiyokeka. Nuwan ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Alang-alang king debosyon ng San Lorenzo Ruiz, King Birhen Maria. Tauling panalangin. O San Lorenzo Ruiz, pupuryanda ka, ulining malablab mong lugod, king pamanyalpan tayo. Inusigan na kang kamatayan. Emo ping gulutan ing lugod mo king Diyos, ipanalangin mo kami king Ginoo. Ing nikada kaya kami, naman king lugod. Pag-ibat na mo po, San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. O San Lorenzo Ruiz, pupugayan na ka, ulining matas at matapat mong kapigaga na ka, King Malabirhen, kaemo kelingwan, King Aldoldo mong pamagobra, pag-ibat po. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. O San Lorenzo Ruiz, babiya ko, ing paranagal, ing kaya kang katapatan. King pamagsilbing tao, sopan mo kong king lugod, parang tao, king parangalan at maka-Kristiyano. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. King lagyunigig pa, poning anak, poning Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Maya payabak po. Kambyada po rin kaya tamang pansariling kayadonan, yabe tala po rin makatuking kapasalamatan, karing kaya katamong mas sponsors. Mr. and Mrs. Renzo Sawal at Kit Gatos and family, Mr. Glenn Laksa and family, Mr. and Mrs. Alvin Galura and family, Mrs. Elvira Cabral and family, Mr. and Mrs. Edelberto Mendoza and family, Mr. and Mrs. Orlando Liwanag and family, Mrs. Joanna Vergara and family, Mr. and Mrs. Lordinho Gaja and family, Mrs. Elizabeth Sun and family, Mrs. Lunita Narido and family, Engineer and Mrs. Efren Manangkil and family, Mrs. Consolacion Armas and family, Consial George Cortez and family, Mr. John Michael Paras and family, SK Chairman Jordan Ivan Nicolas and family, Mr. and Mrs. Joselito Briones and family, Mrs. Teodora Briones and family, Mr. Emilio Jr. Enjoy and family, Mr. and Mrs. Archie Mary Grace Rico and family, Miss Olieta Maniti and family, Mrs. Lani Quito and family, Mr. and Mrs. Rodrigo
and Luciel Sawal and family. Francis Celine Mark D. Kleinel and family. Mr. and Mrs. John Catherine Salas and family. Mr. Johnny Samson and family. Mr. and Mrs. George and Sherdin Santos and family. Kagawad Gina Santos and family. Miss Julie Santos and family. Mr. Reynard Raven Pineda and family. Mr. and Mrs. Gloria Mike and Maiden Torres and family. Mr. and Mrs. Johnny Nimpa Dison and family. Mr. and Mrs. Hector Quezon and family. Mr. and Mrs. Noel de Torres and family. Vice Mayor Rudencio Gonzalez and families. Mrs. Ofelia Pangan and family. Mr. and Mrs. Policarpio and Mila Permejo and family. Koy Tec, Carlos Miguel, Mary, Angelo, Claire Nosawa and family. Mr. and Mrs. Paulo and Maricar Lising and family. Mr. and Mrs. Ian Carlo, Gian, Sabi, Lising and family. Nosawa family, Pangilinan family. Mr. and Mrs. Jerry and Myrna Lising and family. Mr. and Mrs. Joel Parungaw, Sr. and family. Mr. and Mrs. Diego and Estelita Manalo and family. Mr. and Mrs. Robert Arsenia Santos and family. Mr. and Mrs. Janville Aquino and family. Mr. and Mrs. Connie Manansala and family. Mr. and Mrs. Don and Ami Sablan and family. Mr. Carlito Mendoza and family. Mrs. Risa Abay and family. Mark D. and Mary Grace Repomanta and family. Christian Carlo Paras and Noreen Tolentino and family. Mr. and Mrs. Ding and Madel Pilaw and family. Mr. and Mrs. Ami Sablan and family. Mr. and Mrs. Janice Jesper Arden Alan John Magat and family. Abitala pong kingkatang panalangin din kaladwada rin Ernesto, Diosdado, Atilano, Rodelio, and Lucia. Mayap at magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldo iti pagmasusyentaya yung kapiesta ng San Vicente de Paul Pari. Si Claude Tampo at pangadyantay yung Horacio Emperata laban king COVID-19. King lagyunig pa at ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Itamungan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay higpami. Aminan mila rin kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan ke kami at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngeni keka, ingbalikdan mo kaming mitmong lugod. At yatsyat me ke kaming makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rin taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit.
Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ng aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo keng ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Vicente de Paul, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyunig pat, ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Kanidi pong kaya katang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na di, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family, Hil Goson and family. Special intention, Dit Senlita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Lourdes Pineda at Sherwin Macabali. King kapiesta na pong San Vicente de Paul, ding Mass Sponsor, Ladies of Charity, Net Nukup, Remedios Manalang, at Betty Rivera. Speedy recovery Daddy, Angelina Lising, Remedy Mateo, Angel Pajardo, at Monica De Leon. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Ang timurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwa Daddy, Elizabeth, Manolito, Domingo Sr., Erlinda, Lisel, Domingo Jr., Miguela, Salvacion, Elmer, Lourdes, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Lerma, Fernando, Ernesto, Milagros, Dorotea, Laurente, Felisa, Osepa, Nenita, Gregorio, Librado at Jesus.
Kumerak tamo panitigan ya palakpakan ya daitan. Kumerak tamo parangalan ya Inginong Diyos ya Diyos sayang nga. Uyani kayo karimbabo. Angeles patiru payaman. Alot ulan mati uyani. Uyani love you ingin. Merak tamo panitigan ya palakpakan ya daitan. Kumerak tamo parangalan ya Inginong Diyos ya Diyos sayang nga. Kiluginingin po ng anak po ni Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Jesucristo, yung lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya kanunin, May payabak po. kaya payabak po amo. At inining kapiesta ng St. Vincent de Paul, yung pundador, kambi ng St. Louis de Marilac, yung Ladies of Charity or Daughters of Charity. At yan naman pong katlungal doon yung preparasyon tamo para king piyesta na ng mga San Lorenzo Ruiz. Nga batang abebeng matampangganap kaniti, si siyantala pa rin kasalanan tamot, anyaran pamilunos na at kapatawaran ng apong gina. Ika memili kang San Vicente de Paul, ban maging instrumento na din kaya kang dibinong pakalulo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Igang tikyana bakas San Vicente, king pamanyuyuna, karing kalulo, Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Igang minyetala sa kaisipan kang San Vicente, at tetagan magluwalo, king tunay kasalpantayanan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa may pahintutu pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo.
O Diyos sa ipami, pigkalubukang Vicente de Paul, ing tiyatagan at kabanalan, ning metong apostol, para king ikakayap ding pakakalulu at pangayubog ding pari. Sopan mo kaya sanang masigasig, misundu, king kayang obra. Itiadan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alanganga. Amen. Pamamasang iba't kinlibro ng Hob. King katataulian, biglat ng Hob ingasbuk na at simpana ingaldo ng beitan. Nga ng Hob, King Diyos. Pabusdan matdaya ingaldo kebaitan ko, pati na ing benging may malita, anak alalaking mi pangagliya. Bakit kaya ekumate kabait ko? Bakit kaya ekumete kabait ko? Bakit kaya kingatsa ng indo ko ekupomete kalwal ko? Bakit kaya iningat na ko po nitang indo ko king kayang kandungan? Bakit pepasaswa na ako po? Nung mete na kumo kanita, sana ngeni makapainawa ng abering ari at ding talausok ning yato at pepatalakad ka rin mga lasak a palasyo o matutod na sanang kambe prinsiping karingginto at pilak a bandira balera kipmandala. Bakit kaya era ko pa meging kalupa ring pungul amibait metena kalupa ring bingot a epabitasang menakit king masala. Kinkutkutan ding taong marawak ala na lang arapat at karin manakit lang kapainawan ding taong may pagal. Bakit ingbe may pagkalugpa king taong daralan kasakitan? Bakit ingbe may pagkalugpa king magdusang kapait-paitan? Panenaya na ing kamatayan dapat ene mandaratang. Minamayap nepo ing kutkutan kesa king nanamang pibandyan. Kukulisak lang masikan kintula, potang ingkutkutan, karela ng dasan. Bakit miyabiya pa king tao, ing sala, nung makasalikot neman kayo, ing dalanana, at nung nino ing kilungan ning Diyos. Amano ning Ginoo. Kakong panalangin kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. O Ginoong Diyos, akakong talapagligtas, patiting apon adwan ko ing kasopan, at ning bengi ikamurin ing kakong ausan, kakong panalangin kaya kasanang pakiramdaman, ing kakong yaklis kaya kasanang tingiran. Eko na akarga ing problemang kakong dinatang, ating kamatayan may bug na nakong akmulan. May bilang nako karitang malapit ng taglus kingkutkutan, tao kong kegisanan ng sikanan. Antira kong likwan, busal daring mete, kawangis daring petero, kinkutkutan makarate na. Kalupara na ako, uretan taong kekang kelingwan,
emo na malyaring ausopon. Binili mo ko king malalam aawon, king kakarinan a malalam at maralumdom. Ingkasbo mo ka na ko, tunay mabayat, kawangis ning maragulayalon, akako tatakap. Kakong panalangin ni kaya kasanang pakiramdaman, O Ginoo. Papanatilian mo kung maminto king kekang kaburian, kako iturumong kekang kautusan, O Ginoo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kang tilurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Inyang miralapit na ingaldo ning pamanukit na banwa, inari ng Jesus king lubna, ing marapya Jerusalem. Pepadalayang tubod, ang makauna kaya. Adeti mintala king meto nga baryo ning Samaria, at si Jaring sabla para kaya. Dapat ding tao ka rin, eretinggap, uling pansingan deking papuntaya Jerusalem. Inyang ikit dayti, ri Santiago tuwan, alagad na sinabi ra kaya, Ginoo, buri mo yung pati pa kami ngapi, iba't banwa, bantampusan larete. Belikdan ng Jesus at sebyana nila. At sinulong nila king aliwang baryo. Ing mayip ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Magkaiba po itong dalawang santo, no? Pero pareho silang martir. Yung isa, Bloody Martyr, si San Lorenzo Ruiz, bukas ang pista. Ito naman ay White Martyrdom. Ibig sabihin, ang kanyang pagpapatotoo sa pagmamahal ng Panginoon habang siya'y nabubuhay sa pagitan ng pagmamahal sa mga mahirap na si St. Vincent de Paul. Kasi yan po yung dalawang klase ng witnessing. Na yung ialay mong buhay mo, yung bloody way, yung mamatay para kay Kristo, at yun namang isa, yung mabuhay para kay Kristo sa magitan ng pagpapatotoo sa pagmamahal at pagkalinga sa mga mahihirap. Pero lagi sa mga santo po, ay ang pinaparisan lagi at tinutularan, sinusundan ay ang Panginoon. At I think dapat tayong lahat ganon. Bilang mga Kristiyano, wala tayong ibang pinaparisan at walang ibang dapat tularan kundi ang Panginoon. Pero kung titignan po natin ang buhay ng Panginoon, hindi naging madali, hindi naging magaan. Actually, dapat masarap ang buhay niya eh. Pero bakit pinupuntahan pa niya yung magpapahirap sa kanya? Dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ayan, galing siya ng Israel, papunta ng Judea, kung nasaan yung Jerusalem. Dito, sabi, sa paglalahad at pagkukwento ni San Lucas, inyang malapit na ingaldo ng pamanukit na banwa, inari ng Jesus king lubna ing marapya Jerusalem.
binuo na niya sa kanyang sarili na siya'y pupunta, no? Pupunta ng Jerusalem. Ang direksyon niya ay Jerusalem. The last time na pumunta siya sa Jerusalem, ayon kay San Lucas, ay nung presentation at the temple. Nung bata pa lang. Tapos noon, hindi na siya pumunta. Yung loss at the temple, yung pinakahuli. Tapos noon, wala na. Kasi ang direksyon ng kanyang, para kay San Lucas, matatapos ang buhay ng Panginoon sa Jerusalem, kung saan niya mararanasan ng pahirap at pasakit at kamatayan. At alam ng Panginoon yon, pero hindi niya iniwasan. Hindi siya umilag. No? Dapat sana'y mamundok na lang. Pero alam niya ang kanyang misyon. No? Kaya dito, yan, papunta siya dyan. From Israel, dadaan siya ng Samaria, tapos nandun ang Jerusalem. From north, tapos center yung Samaria, tapos yung Judea. Nandoon ang templo sa Jerusalem. Dito po, hinarang pa siya ng mga Samaritans. Kaya hindi na iwas ang Panginoon sa ganitong conflicts. Kasi meron na po silang matagal na iringan. Yung lahing Hudyo at saka Samaritano. Ang isa daw sa dahilan doon, nung panahon ng exile, nag-asawa ng iba yung Hudyo, nahaluan sila ng ibang lahi. Doon sa Samaryang yon. Yun ang isang yung isa po yung pinag-aawayan nila. At tapos dito, yung ibang mga Hudyo, dahil nakapag-asawa ng ibang lahi, mayroong iba na sumamba rin ng ibang Diyos. They were not faithful to the Jewish faith. Kaya ganun galit na galit sila sa mga Samaritans. Doon yung mga Samaritans, gusto nilang makipag-ugnayan, lalo na nung gawin nila uli yung templo, nung ito'y winasak. Pero sila'y pinagbawalan. Kaya nagtampo. Gumawa sila ng sarili nilang templo, yung sa Gerizim. Kaya doon sila pumupunta. Kaya dito, nung nakita nila ang Panginoon papunta ng templo ng Jerusalem, galit sila. Gusto nila siguro pumunta si Jesus sa Mount Gerizim. Para sila ang kaniyang kampihan. Hindi yung mga Hudyong nandun sa Jerusalem. Kaya dito po hinarang ang Panginoon. So hindi na ilag ang Panginoon sa ganang conflicts. At kaya yung mga alagad po rito, galit na galit. Anong gusto mo, Panginoon? Magdasal kami para magpadala ng kulog at kidlat, sunugin itong Samaria ng langit. Pero dito makikita ang pagiging kalmante ng Panginoon. No? At sinaway niya yung mga alagad niya at sumulong lang sila sa kanilang paglalakbay. At dito po makikita natin ang Panginoon ay punong-puno lang ng pagmamahal. Walang galit, walang puot sa kanyang puso. And I think ito yung Christian calling sa atin. Yung ganon ding klaseng pagmamahal na mangibabaw sa atin. Kahit na sa kabila ng mayroon ding mga conflicts, mayroong bangaan, siraan, awayan, bilang Kristiyano, our higher calling is to love. Ang magmahal pa rin. At dapat nga, ang mahalin natin, kung sinong mas mahirap mahalin, sila ang ating mahalin. Ang Panginoon mismong nagpamalas sa sinabi niya na love your enemies and pray for your persecutors. Yun sinasabuhay niya mismo, ginagawa niya mismo. Kaya dito po, kahit na inaway siya ng mga Samaritans,
ito, hindi niya inaway. No? Umiwas na lang. Umiwas sa gulo at nag-ibang direksyon. No? Kaya sa atin, ito po yung much higher calling natin bilang Kristiyano is to love. No? And by loving the Lord, pwedeng lalong maging malalim pagmamahal natin. Baka isang araw maging tulad na tayo ni San Lorenzo Ruiz. Sino kayang mag-aari ng buhay dito? Baka si Jonathan. Magiging martyr si Jonathan sa pananampalataya. Pero baka marami sa atin tulad ng mga ladies of charity. Ang ating martyrdom witnessing is through love. Love of the poor. Si San Vicente de Paul po, ang maganda sa kanya, parang gusto niyang i-bridge yung gap between the rich and the poor. Masyadong masarap ang buhay ng mga mayayaman, kawawang-kawawa naman yung mga mahirap. Parang yung kayamanan ng mga mayaman, may bahagi sa mga mahirap. Gayong hindi naman posible yung aangat ang buhay ng lahat, pero by sharing the wealth of the rich, parang nawawala na yung malaking puhang pagitan ng mga mayaman at mahirap. At siguro kayo pong mga ladies of charity, ito rin yung pinaka-mission ninyo. Hindi lang to help the poor, kundi to bridge, to link the rich to the poor. Kaya maghanap kayo ng mayaman dyan. Pero sa inyo, kasi mayaman kayo lahat Yung mga ladies of charity, ilink sila. Last Sunday po yung gospel natin is about the rich and the poor Lazarus, di ba? At kawawang mayaman, he was given the opportunity to save himself from lasting punishment. Because day in and day out, nandun naman si Lazaro, an opportunity to help, to love. Pero hindi niya sinamantalan. So kayo, ganun din. Sa mga mayaman, ilink nyo, gayong maraming mga mahirap sa atin para sila'y isalba sa kanilang pagiging makasarili at sa kanilang pagiging sakim o ganid sa kayamanan. Tulad ng ginawa ni Saint Vincent de Paul. At siguro maganda rin, pero sa helping the poor, sumama tayo sa pagtatanggol sa karapatan ng mga mahihirap. Kasi yung mga being exploited, maltreated, and abused, normally ay mga mahihirap, di ba? Siguro yun ang pinaka-basic Puwera dun sa pagbibigay sa kanila ng mga dole-outs, we go of our way to protect and to safeguard the human rights of the poor. Nagagawa kaya natin yun? Yung mga ladies of charity, hindi naman kayo magrarally Hindi naman kayo magdadala ng placards. Kundi pag meron tayong nababalitaan na naabuso, nalalamangan, sinasamantalang mga mahirap, it is our Christian calling of love to be on the aid and support of the poor. At sana yung gobyerno, huwag tayong bansagang mga komunista. Dahil ang ganyan ay ayon lamang sa ating bokasyon bilang alagad ni Kristo. Ayon lang sa Christian calling natin. The call to love. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pahintay mga kahilingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon tungo sa mas malalim na pagmamahal.
na siya ang ating matularan at maparisan. Sa bawat panalangin sabihin natin, Ginoo, ipakit mo kay kami nung makananuming asane aldoldo ing tune lugod. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asane aldoldo intune lugod. Para karing obispo at pari, atuklasan na sana ing neng mas maragula babi, waldo, king kapasnoring miserabli, lalo lang darakal ding kwaltang tatanggapan da, ban makaibilang may git pa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asane aldoldo intune lugod. Para karing sablang mag-obra, karing ahensya, asosyedad, amitatag, bansumaop karing miserabli. Era sana ang kaminan, para king karelang sarili, itang makatalaga, karing miserabli. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asane aldoldo intune lugod. Para karing sablang uring kalulu, ding anak ang magkulang pamangan, at ding karelang miserableng pengari, ding babaeng misasaling laman, aring karelang katawan, aboswandoring ating kwalto, para karing bihag a emi papa, kita nan ditak mong manglugod, para karing mga tuwang alang kayabe, nune indi takdang apangan, ating pamagdili-dili, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asane aldoldo intune lugod. Para kay katangan, abinang makabalot, king malatitang sarili, bibuklat ta sana para kay kakayap ding aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananuming asane aldoldo intune lugod. Ngini aduan tamo, isarili tang kapagnasan. Oy, paming atsubanwa, baligan mo rin yung kay kang anak, putputan mo yung kay kang kaimutan, yugsing pansarili ming letyan, at ibuklat mong mis ng luwalas ding puso mi, anong numo sa likod ding dakalapiban dyan ng lugod. Banakawangis mi yung kay kang anak, yung ginuming Heso Kristo. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning minuting daong karinggama
kapuri at kaligayan ng tiyang lagyo. King kaya katamoy ka sa plalat, king mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, sa upan may San Vicente de Paul, ban apakyapusan ng lugod, apag masusyan may kareting misteryo, kapamilataning upaya niting sakripisyo, maging kalugod kami naman sanang ayin keka. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo mantabi kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at patulid, ing pasalamatan dakang parati at numang karino pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ibabay may Santa Iglesia, king balang panahon, kapamilataning pamipalto mong lalaki, at babayang makapasubali king kabanalan. Babiya patutu, king kaya kangalang kupas sa lugod. Agyaganda kami, kapamilataning biyerang bayani, at sa saupan, kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabiyekeng tanda, ning magigtas mong upaya. Ulinita, kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ning kaya kang ligaya lantok ng ngaming babiye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira, sunay binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Tingin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka. At binyan na yung kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo tarang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayat, para karing sablang tao, ban kaya kami patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ini kaganakan mi pa, ang kamatay na pamanyubli na may biyening anak mo. Narami kaya kaiting tinapin, ang biyeting kalis ng kaligtasan. Ngayon ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban may ganap yung ilugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at sablang pare.
Gana ka mula naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye. Aling sablang mayang na biye. Tanggapan mo sana keng maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Bantaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambe ng San Jose, ang kayang esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo. At inupad king malamong kaburian. King kakabaning panawun, purian dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagawning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalain tangmit mong kapaniligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Ipo may kakapatad, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga, kapayapan. Cordero
Maglingkod at magalakat ang Ginoo ng Kordero ng Diyos sa lalako king kasalanan ng yato. Noon makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo ek matampang tanggap kaya ka. Sa kasmay. Umayat na ako. Manalangin tamo. Ginoo, pagiramdaman mo ring panalangin, din kaya kang pepakabisyan, karing sakramento mong iba't banwa.
mananasanang ding alimbawan at panalangin San Vicente de Paul, sa pandaking makyapos, king kekang ganap, o king kekang anak, king pamanaral na king may pabalita, karing kalulo. Tiyadan mi king kapamilya tanang Kristong, ginumi. Ating ginuman tabi kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipaintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. May yari ng kakatang kapag masusyan, niya umeta ng ini. Ang Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Maya Pora, sa gandang araw, maraming salamat.